Ini lihat tadi tuh, ini ada kucing lagi apa dek, nen ya, kucingnya lagi nen. Ini sebetulnya bukan yang tiga, bukan anak aslinya tapi anak adopsi, tapi diurusin. Jadi kelihatan beda ukuran tubuhnya juga. Tuh. Yang kecil nggak kebagian nennya, nyari tuh mana nennya katanya ya. Tuh lucu ya. Kucingnya gini. Nanti kalau ada yang mau boleh adopsi. Yuk.